anche un minuto di silenzio per commemorare le persone tragicamente scomparse nella disgrazia avvenuta a Crans-Montana nella notte di Capodanno. C'è un minuto di silenzio. The starting six per l'Hockey Hinterland Cavaliers. Portiere col numero 31 Foppa Lauri, difensori col numero 18 Bonazzi Mattias, 96 Sulmar Pinser. Numero 46 Cangialani Anti, numero 11 Stoffel Jacopo, numero 18 Costantini Lorenzo, atacanti col numero 19 Cavaianesca Oscari, numero 13 Remolato Nicolò, 23 Boccarini Filippo. A 50 secondi dall'inizio del primo tempo, 2 minuti di penalità da parte dell'Hinterland Cavaliers per troppi giocatori in campo. Sconta la penalità il numero 16, Galassini Gabriel. Interlana al completo. Al minuto 2:56 del primo tempo, 2 minuti di penalità al numero 5, Hockey Club Sportivi Ghiaccio Acqua Cortina, Sanna Marco per colpo di bastone. Compagnin Filippo! Al minuto 12:32 del primo tempo, assistito dal numero 20, Cosimo Funari, segna al 8 minuto della Cavaliers il numero 86, Erickson Victor. Macchine, utensili, strumenti di misura. Abbiamo lo strumento più evoluto per il tuo lavoro. Fervi, Pro Smart Equipment. Cerca il rivenditore più vicino a te su fervi.com. numero 65 della Stormo di Chiasso, Marco Corvina, Toffoli Giovanni, Brescia Alberto. Al minuto 8:02 del secondo tempo, assistito dal numero 13, Galimberti Thomas, e dal numero 20, Cosimo Finale, segna per l'Orta Curtera Cavalier il numero 14, Cosimo Eric. Macchine, utensili, strumenti di misura. Abbiamo lo strumento più evoluto per il tuo lavoro. Fervi, Pro Smart Equipment. Cerca il rivenditore più vicino a te su fervi.com. 12:30 del secondo tempo, 2 minuti di penalità al numero 40 della squadra di calcio Alto Cortina. Fortunato Brandon per aggravante situazione. Ultimo. Alto Cortina completo. 8 minuti all'inizio del playoff. Siamo Oltrelà al completo. Commercial break. Macchine, utensili, strumenti di misura. Abbiamo lo strumento più evoluto per il tuo lavoro. Fervi, Pro Smart Equipment. Cerca il rivenditore più vicino a te su fervi.com. Al minuto 16:14 del terzo tempo, assistito dal numero 19, Carrarista Oscari, segna per la Sportivi Ghiaccio Acqua Martina il numero 11, Stoppi Jacob. 2 minuti al termine del terzo tempo. Time out, Ghiaccio. Al minuto 19:36 del terzo tempo, assistito dal numero 18, Tonazzo Mattia, segna per l'Hockey Sansana il numero 96, Simon Alessandro.